Wadih, gogog cenik lebihan munyi, Déwa. Apa rasang, Déwa? Suba manebek tangkah wakéné. Dudu ksatria begitu. Bukan begitu. Wah, dia. Dua kadan. Ngaku ksatria, nebek tangkah waké sedeng pulas. Yé mara Déwa punika, yé mara Déwa Sakti. Hei, Rarung. Eh, Rarung, Rarung, Déwa. Rarung, Rarung, rupan. Wis saja aéng serem mula rupan Déwa né. Rai Roro, Netranta, ayo sudah. Wih, madan Déwa iki cara Surya Kembar. Wacanta, ayo Siwa Sakti. Oh, gitu. Ugadanya Pulma. Nanging sira Rakryan Patih Mantri, datang jumreng gampang lawan. Nah, Gusti Wakéné sing kal mundur, sing kal jerik. Apa betutur ya tadi? Mungkin wong gawe. Lakeh Déwa ngemang tutur cara nak luh. Ményé, nyényé sajan Déwa. Hei! Hei! Rarung manusa dusta apa bisa? Eh, Rarung diak nista, Déwa. Kanurungan pecah. Sing buangan mati, mati Déwa jadi Déwa. Kaya apa begitu? Wah, enak itu apa kamu sayang tuh? Nah, melang, melang, apa angki aja nih, Oh, iya, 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 iya. Nah. Ngomong jiwa permainan. Saya tahu begitu. Wah, itu yang ulun wilayahnya. Iya, cara siapa? Iya. Iya, saja perwira. Waduh. Kelebihan munyi. Yén cara siapé lan pada kajenan. Kemunan iya imulana. Hanya putih permata. Nah. Terus, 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 terus. Terus, terus, sampun jangan-jangan, Prabu Gusti. Terus. Eh, terus, ya. Oh, bener. Guru lampah sira lampah. Iparanya, awicah, wicahaning sapa madaya. Loh, kenang pada. Loh, pada ake, ake nana. Oh, apa dia, pada, pada, pada. Nanda! Ojo kita tuna pariate. Yo, kapan kita tuna pariate? Oh, enang ada tadi. Oh, enang ada. Nona sayang rarengingan. Ojo, ojo kita begitu. Loh, enak. Wong ngerampok aji kau. Uli wong samangkat. Ya, ya. Uli wus ngrangkep kunang raja musafir. Sang Hyang Ludra. Alungguh maring lidah. Sang Hyang Surya Genit. Alungguh maring netran. Sang Hyang Siwa Geni Murti. Alungguh maring Siwa Dwaran. Sang Hyang Geni Geni Murti. Alungguh maring Siwa Dwaran. Oh, tetapakan penawangan. Inapet dening naga Taksaka, naga Basuki. Ya, ya. Angawe kalura kara rupan. Nana! Loh, cita. Loh. Wah, pada ati-ati. Surya Chandra Gedé. Putra murti tansah markanang lintang. Anting-anting kulo, limpo anting itu. Oh, keputusan kata. Putra sekalian. Wah, tampakan aku tantang. Wah, tampakan aku. Loh, benar, mata-mata tadi. Mapan riwus asuci laksana aning sétra bupajang. Mangkana aparan kaya mangkin. Lah, enak. Awang weruk makanan jagat. Lah, enak sikil-sikil, Nanak. Wah, enak apa? Yang ulun aja terkat di kanan polis. Ya. Oh, bodoh aku ada yang bodoh ada. Waktu ada aku kerja ada. Coba tuh kita lihat dah. Woi, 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 woi. Woi, kandang silaturahmi. Ori wawu samang kandang walu nata intiran. Waringkes punang kaso aksara. Wasa aksara manadi panca aksara. Panca aksara menadi tri aksara. Tri aksara menadi dwi, dwi menadi ongkara sungsang. Wong pangatak sananing catur sanak makabéh. Anak, loh enak angger tanu, angger tanu. Loh enak angger, pangatak sananing. Kali ini bertemu tanah bersama. Bangsa kasih tapa yang kau sira bébé. Oh, bener. Bangkati aparan kaya bakti. Iya tuh, maka antek-antek Prabu Erlangga. Matemah Banaspati Raja Idan. Yan tan purungan keseng kageseng Idan. Abelih! Abelih! Lah enak atak akena sahananing sisia prasawi. Lendep! Lendep! Uyan waksita buang wasawayaja. Rakyat! Oh, tekanin juga. Waduh, kene sapu kene. Udah mati. Banyak kali cetan kematian. Oh, tekanin aja tuh. Rakyat! Rakyat! Ayo kita malu penanah. Opan riwus awet panugrah lawan sira yang betari. Ya, cuma aku pelabang. Jin sétan buta putih. Yaksa yaksi berkala berkali. Ring sabda beranda. Ayo kita ngawé uruk kada berkenan Jakarta. Opan sira ramé bébé. Maka pengambang-ambang jagat raya. Oh, bener. Yén ana wong manusa angawé darah berkenan raja pada. Berkenan tua désa juga ada. Oh, bener, anak. Menana juga wong. Bangsa kasih ane parhyangan. Juga kita nada. Ana lipia mereka sastra aji agama. Wenang juga kita nada. Éwala mengat, riwus kita pawéh pasegan. Ayo kita angawé nu kéné. Ah, ada pada ang ketat berkenan Jakarta.